kipui theih pen thupi sim lo kha mawk hi a. Korin laikhak masa a lian 6 a neu 9 le 10. Vangam tanna hi kei cia nungah ka kikhopna khat lo lo. Khat in hong pulak i uh hong mawk ahi. Amah zu ne thei cia. Vangam tanna hi kei tua zu khong kihi cia. Midik lote in Pasian gam a luah theih loh ding thu thei hi lo na hi uh hiam? Na kikhem kei un. Numei tawh a mawhte, milim biate, mi zi tawh a mawhte, pasal le pasal a khialte, tua thu a thu neite, sumgute, a huaihamte, a duhhopte, zukham theite, hangsan in a kosiate, zawhthawh bawlna tawh mi sumsut dam hi a taihte in Pasian gam a luah kei ding hi. Kham theih guih theih peuhmah pen na upmawh sang a dan lian zaw hi. A koi a vangam tanna hi kei ci i lak mawkmawk hi a mah Zomite in i pianthak khit nak le phamawh hi peuhmawh ci. I biakna kipan tak hi. Lai Siangtho in ah tung lo ding ci hi. I Lai Siangtho thak a tamzaw a gelhpa i sia Paul in thu na ngen ngeina Kha Siangtho in na hilh a, zukham ti vangam tung lo ding, Pasian gam luah lo ding hi. Numei tawh a mawhte mah tawh a kibang hi. Ci hi. En neu saksak mawk. Neu ngaihsut kha mawk. Zu ciang na mai man zu na kikham hi. Nambat 4 khawng tua lai in nam khin hi leh na kham lo hi. A vante piang nai lo hi ciang. Lungsim kilamdangsak hong haisak theih nam peuhmah kikham hi cia a tawmai thei ziau hi. Halleluiah. Halleluiah. I pulpit-te pan zong, evangelist ten zong kitam gen lo kha hiam ah, zukhamte hell sungah tun theihna thu kihilh lo kha mawk i hiam? Lai Siangtho in numei tawh a mawh dam hi a taihte zahin zukhamte a muh liansak hi. Ei baih ngaihsut vangam tanna hi kei cih mawkmawk pen Lai Siangtho in hong zui lo ding hi. Na sihte hell tung mawk le te kikhel thei lo ding hi. Tua ahih manin i gam hih kham theih guih theih le zu in nakpi takin hong thingcio hi. Hong to hi. Zu kinak nek lua. Zu kinak nek lua. Numei ten zong ne, pasal ten zong ne, pastor ten zong ne, evangelist te zong a ne hong. I biakna kisia, i gam kisia. Kham theih guih theih zang ding, sangkah nuam gina, pilna zong nuam, hauhna zong nuam gina, om nawn lo tua tawh ni tum ding, i vekpi a khang nih khang thumte a hai hon ding. Mi kilom lo ding, mi khutnuai, mi nasem, mi piala bekbek a i nam bup vang ding pen piangthak thutakten phalmawk ding i hiam? Thunget ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Sem ding hiam? Pasian in a siangtho minam hong suaksak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Zu pen neu gen ding zenzen lo. Kham theih guih theihte neu gen ding lo. Tun Zomite nasia takin Israelte bang paikhial, paikhial hi. Thuhilhkikna 31 a neu 20. Bang hang hiam cih leh na pu na pate tungah piak dingah a ciamna bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gamah amaute tunpih khinin amaute in ne-in khamin a thau khit uh ciangin pasian dangte na semin bia ding, pasian dangte a bia dingin kihei-in kei hong simmon ka thuciam siasak ding uh hi. Israelte Kanaan gam tung nai lo, bawngnawi le khuaizu ne kha nai lo. Pasian patau khol hi. Pasian in mi khat hauhsak ding, nang hong hauhsak ding, nang hong liatsak ding lel pen Pasian a dia baih lua, haksa sak hi. Kanaan gam na tun ding baih lua, lei nopsakna hong ngahsak ding baih lua, mawtaw na ngah ding, inn na neih ding baih lua. Kanaan gam kitung nai lo, bawngnawi kidawn kha nai lo, khuaizu kidawn kha nai lo, lenggah kine nai lo. Pasian bang patau. Tua kong paipih sawmna lah hauhna, damna, nopna, bawngnawi khuaizu tui bangah a luanna a nop mahmah gamah hong tunpih ding hi ngel ka hih manin ah, tua kong tunpihte tuate no ne ding uh cin a, sila in hong lo mi suaktang hi ding, hong thau ding, Tua khit teh Pasian note na sem ding ngaihmun un Pasian laitang a nat valvalna tua hi. Zomite paikhial hi. I zawnna sawt nai lo. Ko kum 50 tungsiah a phate khan Zomi bukpi zawn hon, mihau cih bang a kizawng hon hi leh ko neu lai khawng ni mi khempeuh a zawng. Sumbuk sai gina zaw deuh a nei khat bang a kidah phatsak lua hi mahmah lo. Mawtaw khat ka nei zong teng a kiphatsak lua tua hun lai. I vekpi a i zawn kei hun pen nai mahmah lel ei. Nai mahmah a kiphatsak ding bang. Pasian a lung hi bang. Ka thuphate ne in dawn in na thau khit ciang Pasian in hih bangin ci hi. An ne in na kham uh ciang, inn hoih lamin tua sungah na ten uh ciang, na bawngnawn tuamte uh tampi a phak ciang leh na kham i sueite, na kham na ngunte uh tampi pha in, na neih khempeuh tampi a phak ciangin na lungsim sung uhah ka vangliatna uh le ka thahatna un hih hauhna hong ngahsak hi, ci kha ding na hih manun kingaihsun un. Zomite zong Pasian in warning hong pia ta hi. Israelte a gam, a Kanaan gam bawngnawi zong dawn kha nai lo, warning kipia khol hi. Pasian in a piang ding thute a lungsim puak ziau thei. Tua lamah kholkhol sa kaisian na, na diandiatte zong na haksatna phisian nading ahih leh, tua na haksatna Pasian in hong phisiansak leh a lamkhial ding na bawl ngai. Jesu na itna hanga lama diang na hih leh bel, na nop zong, na hau zong, na zawng zong, na lametna na ngah zong, na ngah kei zong, Jesu a dinga nuamta. Lam mahang Zomite kua biakinn, kua biakinn ah praise and worship kibawl lohna zong om kei. Lam mahang diang mah. A hiang i haksatnate hong vengsak ding pa lunggulhna bek tawh haksatna phisian nadinga lamlam diangdiang an tangtang pawl i hih leh na thau khit teh Pasian mangngilh ding pawl. Bangmah lametna dang Topa nei kei. Kei sih nading munah nang na sih bekbek ka khantawn in hong loh zo ngei kei ning cih tawh lungdam a a biangbiang na hih leh, thau tektek Pasian it tektek, hau tektek Jesu it tektek, hat tektek Pasian it tektek ding. Halleluiah. Halleluiah. I upna paipi a man phot ding kisam. Halleluiah. A laigil i matkhak ding kisam. Zomite paikhial. Internet te sim ngam huai lo. Khat le khat i kisimmawhna, i kikawmnate, Pasian nasemte khawng i zahpihnate i thuak ding nai ta, tawmtawm a thuak ta. Lamka crusade va bawl to. No lam bang nop kei, ko lam nang nop luai na, teci ka va pan. I gam hong kikhek ina, ei lam hong nuam lo. Amau lam va bel. Tun amau lam nuam lo leuleu. Zomite hong kitawsaksak ta. I thau khit teh ei kipasak. I kampaute mul kimuai. Internet khoi lai gelhte mul kimuai. Na anteu ne in na kham uh ciang, inn hoihte lamin a sungah na ten uh ciang, tua hi Pasian a lau. Keima thuphate ne na thau khit uh teh hong mangngilh ding na hih manun. I zawn sawn nai kei. Gupna bukim tangko hang. Evangelist khempeuh, pastor khempeuh in i Pasian i damna hi, i hauhna hi, a maipha zong un, piangthak un, piangthak nan taktak tawh biakinn khempeuh kahna tawh kidim, antana tawh kidim a Pasian maipha i zon leh refugee America khawng i tun nang Europe, Aussie i tun nading lampi Pasian hong hong a, gam sungah zong company nasep khawng i sep theihna lampi khat Topa hong hong a, tua tawh a nak leklek Zomite hiam? Kiphatsakna om lo. A mai nak zon lua, thu kinak nget lua. Mi tampi na antang, ai cina pazam le cikha a Sia Masing pa, upa keng, mual tungah ni 40 taktak tui bek dawn a na tan uh leh 40 a cin ma sih sawm a cia a bok a bai a ciah suk uh. Saikua tung zo lo. A lui gal, Gonote phungah, tua takah a ni uh a, pai zo nawn lo cia, goli bek a lum, a van uh lam gei a koih bek. Zanteh a puanza la dinga, a thu zo um nawn lo cia, puan silh lo a tua lum Saikuate, zingsang vaikuan vaite na muhte bawng leng tawh puan a khoi. Ni 40 cingsak nuam a cia tui bek mah dawn in a Saikua ah tawlkhat tang la. Ni 40 guh liang bek om. Sa om nawn lo. Ni 40 an ka tan leh khawng cia thau eng ang mawkmawk te lu sungah pit. Ni 40 taktak teh Fawtama a sikuante bang lian, guh lian bek. I gamah amah vel bek hi lo, mi tampi in tua bangah kapa antangah thu a nget kei ciangin i nambup hamphat nading, sumte i ngahna, mi neih makte i neih nang lampi i Pasian in hong hon kahna aw i Pasian in za. Mipi kahna Pasian in za. Hong lamto. Israel-te a kimawk lakkhiat hi lo. Egypt a saltangin a kahna aw uh Pasian in za ahih manin ci hi. Mipi kahna taktakte Pasian in Israel-te lakhia. Tua man bangin ei Zomite zong i nambup in sim le mah lah, India lamate, Mizo gamate, ahi Kawl gamate, Pasian maipha zong i neih khempeuh crusade a ding, mission a dingin pia, i nek ngam lohte nangawn pia, i bawng i sialte pia, neih lo pipi in mission a ding, CCOC khawng, mission nasepna tuamtuamte ah i naibul laite suah, i khedap nangawn suah. Tua lai-ah Pasian i zon dan nasia hi. Sum Cin Vum India gamah khawmpi CY tungin ah piakkhiatna mission a ding kei thu hong gensak. Itna sisan luangin cih la ka phuah cih lam hi in ah, piakkhiatna hun a tua la ka sak kina piak dan pen gen cih lo. Kikhawm khempeuh numeite lo mah lo, pasal khempeuh puan silh lo a tu ahi ve. Sanphei tinten puan khempeuh kipia. Tawpna thungen dinga pulpit a sut tawh a tupa bangin a khedap la pia, a lawngpen la pia, a puan neih khempeuh a veka pia, a nai pia cianga pheituam sulteng bek tawh tawpna thu ngen ciucau kei. Neih lo pipi mah i neih bangbang mission a ding tuh pia, Pasian mai nak zon luai cia tua manin Pasian in ah Zomite i pusuah nang cuat pawlkhat hong honsak in ah, tua thupha hangin tua ciang silh le ten inn le lo mi a tua kibanga i nuntak theihna Pasian hang bekbek hi. A hiangin kiphasak ta hi. Na thau khit uh ciangin Pasian a lunghimawh tua hi. Pasian na simten zong Pasian zahtakna tawm ta. Sikan nei zo nawn lo. Ut bangin om kha. Ute naute, na hauh nadingun vangliatna a hong piapa amah ahih manin Topa na Pasian uh na phawk ding uh hi. Topa na Pasian uh na phawk ding uh hi. Na hauh theih nadingun vangliatna hong piapa. Halleluiah. Halleluiah. Topa vangliatna khat, Topa nasepna khat hangin Zomite hih ciang a tung hi hang. Kamsang Isaiah kiangah Topa in Israel-te tai hi. Nakpi tai hi. Isaiah 28 a neu 7. Kamsangte in zu kham ahih manin Pasian muhsak mangmuhnate thei lo uh a, siampite in zu kham ahih manin thukhen ding bangin khen thei lo hi. A nuai-ah simsuk lai leng, tua ahih manin namdang na deih uh a te ka bawl bangin note hong bawl ding hi ci. Pasian nasemte taktakin zu hong nek a, zu hong khamte pen dan ka piak na kiang uh a minam dangte mah bangin no zong a kibangin ah dan hong pia ding Pasian in ci. Ute naute, Pasian nasem zu ne tampi hi. Pasian nasem numei tawh mawh tampi hi. Pasian nasem sikan zui lo tampi tak om hi. I Pasian heh hi. Israel-te bang hangin saltang, bang hangin a biakinn nangawn uh kisusia tuni dong lamzawh nawn lo a, Pasian in koih. Ka biakna thupi ngaihsun. Zukhamsa khawng a kamsa. Zukhamsa khawng a siampi pastor ka hi ci lanlan. Pasian heh lua. Ute naute, tuni-in ah ngaihsun pha hi. I minam tungah Pasian heh hi. Bang ci ding hiam? Pasian nasem takpi zu ne ci. Pasian nasem takpi tem le muam kidek zo lo. Amah kidek zo lo ahih ciang amah paulak theihna na hihte vangam tanna hi kei cin pulpit khawng a gen. Lungsim hoih lo dan. A inn sungah va pai uh. A tate kiangah a nekte nong hong zate kun ci peuhmah lo. Kun hai uh ci peuhmah lo ahi. Zu ne un ci lo ahi amah inn sungah. Ken ka hian no hih lo ding a ci mai. Pulpit takte amah kisiansuahna ah vangam tanna hi kei ci mawk hong. Pasian nasemte i kinat loh manin i nam bup samsiatna ngai. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni-in Pasian warning, Pasian vangna a ngahta minamte hi ta hi. Sak lamah zong i lungkham, khang lamah zong i lungkham, i ngah nading om nawn kei, i cih nading om nawn kei. Tua sangin a kigak zaw khat tuak lai leng bang i cih mawk ding hiam? Ei pen i gam bup buaina ahih manin hong kilawm nai lo, a phadawm hi kei leh. Kawl le Zomi buaina khawng hi peuhmah leh bang ci ding, lawmte hong kal tum ding ven kikhai luai viam. A piang thei lo thu om lo. Tua ahih manin hih siatnate in hong naih ta ahih manin ah Pasian maipha zong ding. Kipuahpha ngiat ding. Topa kei hang ahi kha hiam? Kei hangin ka minam thupha ngahna a kikhak kha hiam? Pasian nasemte kidong ding. Halleluiah. Halleluiah. Mualtungah inn lamna ah Pasian nasemte hong pai ding, ki-ap ding, a lawhcing sate a lawhcing semsem ding. A nungtolh khate Pasian maipha mu a Pasian in a zat nadingin innkuan tawh pawlpi tawh kisai loin amah le Pasian lian Jakob bangin Topa tawh kiho ding, tua pen Pasian in ka lungsim ah hong suaksak lua ahih manin ah tua innpi kilo hi. I pastorte, i siampite, i kamsangte in zu hong kham kei le bek thupha kingah ding. Pasian in tua ama nasemte zu kham pen heh cih taka heh. Na kim uh a no kong zawhsak, kei a ngaih man uh a mi na bawlsiat ziahziah uh a, na kim uh a minamte gal le la ka koih kei te dan a hong koih ding ci maw? Baih ding maw tua? Baih ding maw tua? Tua ahih manin ute naute, na inn sungah gimna hong tun loh nading, nang tungah gimna hong tun loh nang, i piangthaknate sitpha ding, i seideinate sitpha ding. A ngah nuam bek a seidei ka hiam, Jesu a it ngiat ka hiam, tuate kisiansuah ding. Hau mahmah in, thau mahmah taleng Pasian ka phawk ding hi. Amah na khan ngam taktak a, tua ci dinga zong Pasian in hong muh leh hong hausak lel ding hi. Halleluiah. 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 Ute naute, kei ka upna tua hi. La khat phuak ngei ka hi, tuni le ni khawng in. Pasian hauhna teng zangin na lianpi i sem ding. Hau semsem, Jesu i it zaw semsem ding. Halleluiah. Ken la ka phuak ngei. Hau tektek ding. Jesu a ding, mipi a ding na tam sem tektek ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua leh ute naute, a mangthang khate kaikhia ding. A nopna pan a nop lohna lamah pumpi tawh a sem dingin ahi zongin, neihsa lamsate tawh a sem ding ahi zongin ah, thasang ding hi a, i vekin Topa zahtakna tawh dingto ding ni. Tena Lamzang crusade pai ding. Tedim a biak ka lawmpan zu kham ka cih lai-in ah, Zovon a thuksai ah action form ding khuisak hi. Sia Do Khup a thei Tedim a khat mahmah zong om nai lo. Kuaman thei lo, khuata pan a paipa khat hi. Ahi hangin ka pulak pen thu ngen ding hi a, ni khat ni teh hih Tedim khuapi Topa'n hong pia ding hi. Ka lawmte kiang ken tua ci ngiat pen. Thu ngen ni, hih Tedim khuapi Topa hong pia ding hi. 93 kumin thu ngen. 94 pan Pasian in leilung pan hong pansak. Amah hong sak ciang bek a kipai thei den maw. Pasian in sabuai tunga pulgem i suaih dan a nate na ngah dinga a suaih dan. Tedim khuapi Topa nong pia ding ci upna tawh ka lak uh pen. Amah hong sap ta cianga a kipai thei bek pen. Sabuai tunga leplep banga Pasian in hong samsak ahi ve. Leilungte hong sam masa, tua ciangin lawibualte, tuate CMBC ah, TTBYU ken, tua ciangin a khangah Bethel biakinnpi ah, tua ciangah Sakul lam ah. Mihing khat in sabuai tungah hua a nawl pan a banbanin pai pheiphei ding a cih dan a, pawlpi hong sak ciang bek a evangelist te a kilut thei pen Sakol lam bang ngai mahmah masa in a pi in a nunung dia Pasian sam mawk a cia pawlpi sakna taktak nunung pen hoih cia a nunung a ki. Khangno khat na hi hang, naupang khat na hi hang, khangham khat na hi hangin tuni-in ah upna tawh nate la ding. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah na neihsate, na sum na paite na piak ma-in ah nang Topa tungah ki-ap phot ding. Halleluiah. Halleluiah. A zenzen in na ken kei a na piak ding a om kei leh zong phamawh lo hi. Keng napi cin piak ding a suah kei leh zong pia ken. Bang hang hiam cih leh Sia Do Khum nasepna bek Pasian nasepna hi lo ahi. Pasian in mi khat tek pen hong zah nopna a tuak tek i piak nading zong, i sep nading zong, i pai nading zong, i thungetsak nading nangawn i lungsim ah hong suak deuh Pasian in a koih hi. Tuni a kikhawm khempeuh pel lo a pia ding cih thu hi lo. Lai Siangtho thak in zong pel lo a piak pen deih lo. Ai na lungsim pia lo a om thei lo ding cihna tawh pia lo ding ci ni. Hih Sia Do Khum nasepna bek Pasian nasepna hi lo ahih manin ah na sungah piak ding hong suah kei leh zong pia lo ding. Ahi hangin tuni-in ah kong thum nop khat a lo thei lo a Pasian in hong nget pen na lungtang, na nuntakna, na hun na nite. Halleluiah. Sisan a a lei ngiat pen tua ahih manin ah tu sunin a kisiagawp ngingei Israel mite, a kisiagawp ngingei Jerusalem kulhpite a ciang dingin, biakinnte a lamkik dingin Ezra te, Nehemiah te a minam sung pan teel tuamin Pasian in a zat bangin a kisiagawp ngingei Zomi Khristian biakna a lamkik dingin hong ki-ap in. Mi va khel dingin hong ki-ap nai ken la, tua a hoih taka a nungta dingin hong ki-ap masa phot hi. Halleluiah. Nang siangtho takin hoih takin hong nungta leteh Zomi Khristian mi hoih khat a kibehlap hi pah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I minam bup Topa in hong samsia ding ahih manin na thau khit uh ciangin vuaning hong pia pan ah, tuni-in cidam ta, thau ta, i nekte hong lim ta, i nikte in puansilh hang a kap liang kuamah ki-om nawn lo. I deih luat vauvaute zong kisilh kiteng tek ta hi. I duh luat mahmah ante zong kine ta. Kei hong tungah pawl hi na, 94 kum a Kawlpi hong tung ka hi. Tuma kum 20 val Kawlpi kong tun cih 30 tektak maw. Tua hun in ah i sen niam lai dan, inn thunget khawng i lak ciangah kelkong ah kikah ngiat ahi. I sap loh honpi khat an ne diang pai ngiat ahi tak ciangah Tin Jubilee i bawl 2000 kum ciang dong nangawn ah Galilee biakinn ah kibawl pen a matku pan a sangtuak sangnaupang khempeuh a khanglam kongvang pan a hong lut ahih ciangah tanute in kong na kham, kong na kham ci-a kongpi teng kalh bangah a kisawl kei. SB Thang Pau in a Goshen innpi i honna hong bawl dan pau tawh tua lai-ah Kawlpi a dan pau tawh a tum ngei pha lo phial hi vua. Koi taka vaikhak hiam a thok tawh tua tawh bawl tak leh mi khat in tho thum tho li kikai a tho a tawi lai a phaitam lam kong pan a a lom a thang a hong lut in kei bang a tanu kha pawl a vaihawm kha pawl ka cia ulian kisam teng a ding bang hong bei mawk ahi. A kisam lo lawmpi lu tak kine hi tang hi. Tua pen i mihai nei lamdung a vakte hi lo. A kilak pilsak lo vive ngiatte sa duh a pawi bawlna a tua kong a kihotna le pai a tupi a kine hi ci nai. Sawn nai lo ahi aw, sawn nai lo. I khantohna sawn lo lua tun bel bang a i khantohna mu ka hiam cih leh pheisa tampi tak khawm a na innkuan uh nong pai vo i cih hang a inn thunget khawng tunte i deihzah kingah nawn lo hi. A ne ding kingah zo. Kei khang bekbek a zong kilamdang mahmah hi. Nidang a bel kong cing un aw. Na theih loh peuhmah lutsak lo a kici kei hi. Tun pen kong honsa i nei a, i vengte nangawn i inn ah an ne ding pai nawn lo, bang hangin amau inn tek a zong buhsi le sa ne tek ta lel a cia lamdang nawn lo cihna hi. Pasian in hong lamto hi, hong vak zo hi, Zomite. Halleluiah. I dinmun hong lamsak hi. Ahi zongin thau khinin lamkhial ih manin tuni-in ah mi hoih, piangthak hoih, Pasian nasem hoih, pawlpi mi hoih dingin hong ki-ap in. Tua pen Jesu pia in tu zingin. Halleluiah. A mai-ah piakkhiatna na piak ding hang kei le phamawh kei. Tua na neihsa na piaksa, na lungtang na piak pen Jesu lungdam zaw lai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu in amah muan ding mi ei teng lakah hong zong hi ta hi. Halleluiah. Peter aw, hih a dangte hong it sang kei na hong it, na hong nak it zaw hiam? Jesu zon pen Peter aw, nong it hiam ci bek hi. Hih a dangte ci a kawk pheite pen fawtama khawng a ziatama khawngte hi zenzen lo, zukhamkhamte, gutate hi lo. Hih a dangte hong it sang ci a kawkte, denai gen a mi kimahmah Johan-te khawng hi mawk. Tua i Lai Siangtho simna a genpa Judah-te, Jude-te khawng hi mawk lo. Mi neute hi. Tena nungzui tengteng kum 3 le lang mah Peter zu tawh thapai kikim vive. A muanhuai mahmah. Tua a muanhuai mahmahte kikawkin hih a dangte hong it sang kei na hong nak it zaw hiam? Zukhamte tawh tehkak. Pasian a it mahmah, a piangthak mahmah tektekte hong itna sang kei na hong nak it zaw hiam? Tua pen tu laitakah Jesu na zon tua hi. Halleluiah. Ka tuute na vak in hong ci ding hi. Pasian tuute vak zau, zu ne hi. Isaiah cih mah bangin siampite, Pasian nasem hi a cite, evangelist hi a cite, pastor hi a cite, Lai Siangtho sangsia hi a cite mah zu ne hi mawk lo hiam? Tuate mah teep le muam kidek zo lote hi mawk lo hiam? I gam kisia hi. Tua maimai Pasian nasem a min pawlelte hong itna sang kei na hong nak it zaw hiam? Ka tuute na vak in ci, tavuan piak ding mi Jesu hong zong hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin khamtheih guihtheih panin ah a kikhel mi tampi tak Pasian mi zat hong suah nangin tua ka va kipumpiakna kum khat bang om khin, tu-in ah mi keng taktak leng ka ompih kul ding. Kawlpi bang hong pai mengmeng man nawn lo a, khuatang ah tawlkhat va hong cih phot ding bang hangin kei kap kai. Singlamteh pungah khala ka saksak leh Zola tawh kap. Ka kahna a hang pen i gamah seidei a kideih ngiat lo pana thu ngen kapkap ing a, Topa thupha tawh kei khang mahmah in ah biakinn khempeuh praise and worship kibawl kua bawl kua bawl ah a kidian ziahziah Zogam khanlawhna ka mit tawh Topa nong muhsak khin teh, khanlawhna a dinga a Pasian mizatpa si nai lo hing gegu lai-a nungtolh mang khin a zu le sa tawh kidiah cih pen na sa lua ka ci. Singlamteh pungah khala sa, Zola sa, kei kapkap mai. Topa kei la hat nawn lo. Nidang bel khangno hat mahmah mun khempeuh ah pai kawikawi na siapa Khai bang Evangelist Conference lai ken khangnote tha pia kai. Pawlkhat tenah na cidamna na cianmazi kidawm in, sauveipi Pasian nasem nop le hong ci ding uh hi. Mang kei un ken ci ni. I hat lai-a sem mengmeng ni. Phak nawn lo hun hong tung ahi. Ka khangno lai-a nak sep lua ka ci tun pen Ka sep zawh nawn lo hang, ka khangno hun ka ngaihsut teh, khamtheih ka zat hun teng bel pammaih sa hi. Tua lo teng bel na kha ka zut leh ka cih ding om lo za a, an ne het lo sa ka bua suk ka pai. Ute naute, kei mual tungah kei kha la sa ka, Topa khanlawhna hong musak cina, khanlawhna pianna in zong hong zang cina, a kei dam lai gegu a ka sih kuan teh hih Zomite a kiamsukna kha lamah a nungtolhna teng musa in kei hong sisak ding na hiam Topa aw? Kaleb bangin ka tekham hong hatsak. Zola khat phuakin kei kap kap mai. Tua lai khangnote, na khangno nuntakna Topa in hong hapin. I kulh kicim hi. Jerusalem kulh kicim hi. Kulh kicim cih mawk pen galdalna om nawn lo ahih manin a ut peuhpeuh lut in ah susia ding cihna hi ta hi. I minam kulhpi kisia hi. Thusim nei thei nawn lo. Ei le ei kihekhek nam hi ta. Kulh i cih pen thusim om theihna munte kulh ahi. Greece te vekin na thei un cian a siapa nong gente. Kuama kiangah gen sawn nawn het lo a, no pawlpi vekin na thei uh leh pawlpi kulh a nei zo lai. Na gente na kicin taktak kikhop man pek a na gen leh kulh nei. I minam zong tua tawh kibang. Bangmah thusim a kivaihawm theih lohna Zomite a kulh uh kicim khin ta. A ut ut lut a, khuapi a susia ding ta. Kha lamah zong tua bangmah kulh cing mi, siampite, pastorte, evangelistte, pawlpi upate, zu ne vive, bia dawn vive a bei cih maw? Pawlpi meeting khawng a bia dawn cih maw? Meeting manin pai, an sai ah zu khawng vaikhak, bia khawng vaikhak, upate, pastorte, siate cih maw khawng Pasian a heh mah kei ding. Pasian a heh mah kei ding. I kulhpi kisia hi. Tua lai khangnote, Pasian min a thangsak khangno a suak dingin. Halleluiah. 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 Pasian zat ahi dingin Peter a dot bangin kei na hong nak kei thiam cia Jesu in muanga hong dot ngam na hih nangin. Halleluiah. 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 Tuni-in ah Praise and worship makaite in ah, Pasian phatna la khat sa ni in ah, Itna sisan luangin cih la sa ni, ka phuahna a hang hong gen ning. Kan sau a piangthak cina zawng mahmah. Tua hun laitakin ah, a masa in pen gammial CCOC nasep lai hi in ah, a kum masa in ka bawng khat pia zo. A kum kik teh hih la piak ahi. Simon te nei nei a kici la siam mahmah khat hong pai ahih ciang hong piak ding om kei, sum nei kei. A hiang na gospel paina khempeuh ah hih la na sa hi. Mite in a neihsate hong pia ding hi. Topa hong piak lai hi. Ci ngiat, tua lai khawng lungnuam taka kiteng hi ciat. Gal le za haksa in buaina nong lam ding. Pasian in tua hong phuaksak maw? Nuam taka, dai taka i um laitaka tua la Pasian hong phuaksak a hiangin ka sih ma-in ah hih thu pen hong tung in ah, gal le za haksa buaina nong lam, gospel pai nop bangin kipai thei lo, Pasian na sepna pan a kisem thei lo, piang nop bangin kipia thei lo. Hih pen mi sena dinga ka phuah ngiat ahih mah bangin ah, biakinn tampite sumpi donna la zong suak a, tuni-in ah hih la tawh zong Topa nang hong hopih ding ka lamen hi. Halleluiah. A pia nuamte mual tungah khamtheih guihtheih ka inn sungah